Horlama tedavi edilmeli midir? Sosyal sorunlara yol açıyorsa, yatak partneri çok şikayetçi ise, ev halkı bu durumdan muzdaripse tedavi edilebilir. Bir de horlamanın yarattığı o titreşimlerin, vibrasyonun bizim damar yapımıza, kas yapısına, sinir yapılarına da zararı vardır. Her titreşim az önce saydığım yapılara bir travma uygular. İleride uyku apnesi, damar tıkanıklıkları, bu sinirlerde, etkilenen sinirlerde zayıflama gibi durumlar görülebilir. O yüzden ideal özellikle şiddetli horlamanın tedavi edilmesidir.